Шупашкарти шкул картишӗсем хитререх те хӑтлӑрах пулса пыраҫҫӗ. Ҫак ӗҫре тӗп хула администрацийӗ пуҫарнӑ «Ман ӗмӗтри шкул картишӗ» ятлӑ проектӑн тӳпи пысӑк. Хальлӗхе Шупашкарти 10-мӗш, 24-мӗш тата 27-мӗш номерлӗ вӗрентӳ ҫурчӗсен картишӗсене тирпейленӗ. Малашне ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантаракан «Росток» центр та пурнӑҫланӑ ӗҫӗсемпе мухтанма пултарать. «Росток» пултарулӑх центрӗ «Ман ӗмӗтри шкул картишӗ» проекта пурнӑҫлама хула администрацийӗн грантне ҫӗнсе илнӗ. Шкул ҫурчӗпе юнашар спорт хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ, вылямалли тӳремсем, велосипед вырӑнӗсем, пултарулӑха аталантармалли лапамсем тунӑ. Унпа пӗрлех центр картишӗнче халӗ ҫил арманӗ, урапаллӑ лав, пусӑ евӗр чечек йӑранӗ те туса лартнӑ. Пултарулӑх центрӗн картишне ачасен шухӑш-кӑмӑлне шута илсе илемлетнӗ. Халӗ кунта ҫитес ҫул ҫимӗҫ паракан тӗмсем тата нумай ҫул чечекре ларакан ӳсен-тӑран лартнӑ. Уҫӑ сывлӑшра шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларма саксем вырнаҫтарнӑ. Чӑнах та, канмалли вырӑн та пур, лармалли саксем лартрӑмӑр, вылямаллисем те пур, пӗчӗккисем валли те турӑмӑр пӳлӗм. Хӑшӗ-пӗрисем питӗ творческийлисем калаҫ, атьӑр-ха терӗҫ, тарантас лартатпӑр, пура лартатпӑр терӗҫ, пурапа ҫумне чечексем ӳстеретпӗр терӗҫ, хӗвелҫаврӑнӑшсем. Питӗ интереслӗ пулса кайрӗ чӑнах та. Ҫакнашкал проектсем ачасене шкул пурнӑҫӗнче тарӑн йӗр хӑварма, тавралӑха илемлетме тата шӑмӑрлансем аслисемпе пӗрле хатӗрленӗ шухӑш-кӑмӑла чӑна кӑларма пулӑшаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ енчен ӗҫе пурнӑҫлама 1 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫуррине хула администрацийӗ панӑ, ыттине ача ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ирӗкӗпе пуҫтарнӑ. Ҫитес ҫулта «Ман ӗмӗтри шкул картишӗ» проект Шупашкарти 54-мӗш вӑтам шкулта пурнӑҫланать. Унти картиш те хитререх те хӑтлӑрах пулӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Трофимова, Андрей Жоклев.